Agalatay, kakabsatko nga inor. Sili nga labuyo, ta imbag la nga iselsel dagiti kua, ngiwngiwat dagiti nalaing nga makiapa kaniak dita. Ti labuyo, ta no ka, uray la umasuk-asuk, asuk, am-amin ti agong ken laplapayagna ti kinaadatna. Muyo no sili labuyo ti kabilyo, umasuk am-amin nga agongyo, kas kada laplapayagyo ti kinaadatna. Pre, kaduak dagiti marites ng buhay ko. Ta tulongandak kano nga mangiselsel kadagiti ngiwngiwat dagiti friendship ko, kunak, friendship ko, kunak man eh, mabulbul pay day, kabsatyo. Siyempre, excited na ka mangiselsel. At isilen ti ngiwngiwatda. Labuyo ko naman. Nia, marites nia. Mabutengdan sa met nga mangiselsel ka. Ammoyo, uray haan nga naloom ti sili nga labuyo, naadat latta. Perfect nga maiselsel kadagiti ngiwat dagiti nalaing nga mangapa kaniak dita. Umanda-andakayo, kunak ket. Ay, nagad-adu ni, oh. Moy dagiti nga sili, haan nga naimula daytoy. Kusa nga agtubo. Ammona ngamin nga, kua, adu ti napait ti ngiwngiwatna dita. Adu pakaisapulanna ti nga sili. Kunduntay daytoy supotko. Ay na. Dagiti kua ita, hanyo latta pakpakalaman daytoy buokko, tan pay nagdigos daytoy kabsatyo nga nagurat. Siyempre, agalanak pa lang ti ipamelmelko kaniayo nga kunak. Oh, sili labuyo. Ready, ready kayo ta, napaunay ti adatna daytoy nga kunakon. Katapatna daydi kua. Nia man daydi nga silin. Di, nalipatak pay ketdin. Talaga nga kua, agkabaw daydi kabsatyo nga inuraten. Parang sili ni, pati daydi ni. Over the bako daw ni, nangadu. Mga sili talaga ditoy probinsia. Banatakon ti agalan ta no kua. Mabsog daytoy pangipamelmelak daytoy nga sili. No, mapudno tayo daytoy plastic tayo ni. Supot, supot. Dapat iti ti naiyaw-awan nga parean eh, talaga nga adu nga talaga ti kua. Uray ania nga talaga kada ti kua. Basher ti kabsatyo, agparikna ni, dati napaiten ni, sakto, masilian ka nga napait. Oh, nagadu lamok. Usunan, adu atoyen. Met ati nga pangsili nga kunakon. Kadagiti ngiwatyo, apo, aya. Ni kinagkagatdak ti lamok. Nay na. Agparikna kasapulak ta agdigosen. Sabay inateng-nateng tayo ti kamuti ken ata, kua. Ikilnat tayo. Iti kua. Kua dita. Managuyaw nga sidanak kano ti kakastoy nga sanak la nga kalding. Lawenyo latta kadi aya. Usona nga talagan ta kinagkagatnak ti lamokon. Muna ati nga kilnatan tayon. Tanay sumupngeten. Dillawendakto man dagiti minagdidillaw ita nga kunakon. Nuren al-alsikayo. Ta agdigosen, tano puminta-pintas tayo met bassit, tano, data kanayon nga ibabash.